Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Финансирование. Аҡса бүлеү. Финансирование из бюджета. Ҡаҙнанан аҡса бүлеү. Финансирование из бюджета. Ҡаҙнанан аҡса бүлеү. Общественники требуют увеличить финансирование из бюджета программы о родных языках. Йәмәғәтселәр туған телдәрҙе үҫтереү программаһына ҡаҙнанан бүленгән аҡсаны арттырыуҙы талап итә. Общественники требуют увеличить финансирование из бюджета программы о родных языках. Йәмәғәтселәр туған телдәрҙе үҫтереү программаһына ҡаҙнанан бүленгән аҡсаны арттырыуҙы талап итә. Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».